Johar. Deputy Commissioner bai sorkarno johar. We want justice! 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 We want justice! Hello. He, oro jora se. He. Boss. Yes. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Nagori Suraksha Mata Urmila Khlainai, khlainai. Khlainai, khlainai. Tongya, tongya. We want justice! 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 Nagori Suraksha Mata Nijum Taratari Nagori Suraksha Mata Nijum Taratari. We want justice! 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 Cholikha, cholikha. Husiar, husiar. Husiar, husiar. Husiar, husiar. Justice! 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 Makhenai, makhenai. Cholinai, cholinai. Makhenai, makhenai. Cholikha, cholikha. Cholikha, cholikha. করতে হবে, করতে হবে। Tale photo no yang tongnai khena ba nuk de nuk anu. Nuk ang le nuk nai. Ro naisira di yang tong. Ro tong yang jang bruk lo mo ta clear khe nuk nai ska. Photo phunuk sa de, abar khe photo twi samo phunuk sa de ja. Sini lagi. Mang rok khama khini nang na lama rok ete khe ono hiya. Photo, photo, photo. Lai sa de. চলে নাই, চলে নাই। We want justice! Justice, justice! We want justice! nai. Choba kotor chole ha. Chole nai, chole nai. Choba kotor chole ha. Chole nai, chole nai, chole nai. Andolon chole nai. Chole nai, chole nai. Mosal twi sasale. Go back, go back. Go back, go back. Go back, go back. Nagorik Surakha Moncho husiar. Husiar, husiar. Nagorik Surakha Moncho husiar. Husiar, husiar. Nagorik Surakha Moncho husiar. Justice! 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 Recording khidi. Pabiasora Bidhan Sabha antargoto chini Kumarghat RD block, Kumarghat sub division, Unakoti Tripura ni Borai Twisa ADC village o thangnaio Panisagar o Biswajit Debbarma no je Nagorik Surakha Moncho bai Mizo Convention National Jatiyo Sorok oborod khe tini 144 ain no pho longon khe borok nirmom babe khe soitao buthai ni khe takhuk Biswajit Debbarma no je buthaimani protibad o chwng tini East Raitwisa ADC village joto apangor chini Chakma, Riyang, Debbarma, Garo, Darlong, joto somprodai kha saye chwng tini Purbo Raitwisa ADC village bibhinno para otikrom kheye chwng mosal misil, khadumo misil ma khelaiha. Aboni protibado tini je Biswajit Debbarma no buthainai rokno je Nagorik Surakha Moncho bai Mizo Convention joutho udyogo rok je soitao dikhe buthaimani protibado chwng mosal misil kheye tini ro Gangaram Math o chwng jomayet wngphaya. Aboni bagwi chwng joto Tiprasa rok thaha kheye Bru Socio Cultural Organization, Young Bru Association, Chakma Association, Darlong Socio Association, Garo Socio Association, joutho udyogo chwng bono khadumo protibad khelaiha. Abo tini bo protibad misil o chwng sara Tripura rajyo o, sara Bharat borsho o chwng janan rini naio. Biswajit Debbarma no je fireman no o bini office ni no o chuti phaimani lama o kasoye je soitao dikhe gari ni soklai, bike ni soklaiye je hotta khemo aboni protibad o chwng tini bikhop misil ebong mosal misil khadumo misil ma khelaiha. Arbo we chwng borono rajyo sorkar no onurodh kheyo, kendro sorkar no phano onurodh kheyo, Biswajit Debbarma no je Nagorik Surakha Moncho bai Mizo Convention no je joutho milito babe brao chini Biswajit Debbarma no soitao dikhe buthaimani je susto video footage no naiye arokha doptor chihnito kheye abo dusi rokno greptar khenbo pandao ebong sasti riyanbo pandao chwng Bru Socio Cultural Organization wngwi pho Tripura, bwtang Chubalai Gotho, Khatriyo Somaj, Darlong Socio Cultural Organization ni wngwi phano, Young Darlong Association ni wngwi phano joto milito babe wngkhe tre onnanno somproday Garo, Garo phano tongo, Debbarma phano tongo, joto ongsoni borok bo dabi ma khiyo. Arbo ye takhurok chini Tripura rajyo o kendro sorkar bai Tripura government, Mizoram government je agreement ni mutabek Tripura o pa jagao no chini Bru rokno daphri phri resettlement khe bak pandao chwng abo phano rajya sarkar ni thio appeal kheyo ebong kendro sarkar ni thio phano appeal kheyo. Jotono no hambai, arbo ye chwng boni protibado tini joto Purbo Raitwisa ADC village panchayat ni joto takhumku kha duma misil phunu ye borono chwng rajya sarkar no pho kabung chuo ba kendro sarkar no phano message rim chuo. Daphri phri Bru rokno bo resettlement ri mangtho ebong Biswajit Debbarma no bo buthaimoni je susto todonto khe video footage naiye, ao dusi rokno greptar, obilombe greptar ma khenai ebong saja ma rinai, saja riye je Biswajit Debbarmani poribaro phano keha chakri government Tripura sarkar daitto ma lanai ebong bini poribaro 50 lokho taka, Tripura sarkarni ebong kendro sarkar joutho bhabe borokno 50 lokho taka onudan ma riyan bak pandao chwng bo misil ni madhyome chwng message rio. Jotono no hambai, tinini bagwi rono pairiha. Association ni wngwi phano joto milito bhabe hwnkhe tre onnanno somproday Garo phano tongo, Debbarma phano tongo, joto ongsoni borok bo dabi ma khiyo. Arbo ye takhurok chini Tripura rajyo o kendro sarkar bai Tripura government, Mizoram government je agreement ni mutabek Tripura o pa jagao no chini Bru rokno daphri phri resettlement khe bak pandao chwng abo phano rajya sarkar ni thio appeal kheyo ebong kendro sarkar ni thio phano appeal kheyo. Jotono no hambai, arbo ye chwng boni protibado tini joto Purbo Raitwisa ADC village panchayat ni joto takhumku kha duma misil phunu ye borono chwng rajya sarkar no pho kabung chuo ba kendro sarkar no phano message rim chuo. Daphri phri Bru rokno bo resettlement ri mangtho ebong Biswajit Debbarma no bo buthaimoni je susto todonto khe video footage naiye, ao dusi rokno greptar, obilombe greptar ma khenai ebong saja ma rinai, saja riye je Biswajit Debbarmani poribaro phano keha chakri government Tripura sarkar daitto ma lanai ebong bini poribaro 50 lokho taka, Tripura sarkarni ebong kendro sarkar joutho bhabe borokno 50 lokho taka onudan ma riyan bak pandao chwng bo misil ni madhyome chwng message rio. Jotono no hambai, tinini bagwi rono pairiha.